Obaire naayeta n'ow'omuruka. Omuhwezi wa RDC hamwe na Chairman wa disiturikiti ya Ntungamo Sam Mucunguzi nibo batongwize okugaba sente biriyoni 12 na miriyoni rwenda okwetoorora disiturikiti ya Ntungamo aha mukoro ogukoreirwe aha kitebe kikuru kya Rubare Town Council omu ishaza rya Rushenyi. Omu disiturikiti eya Ntungamo ahari Rubare Town Council. Ku ya PDM yatandika mubanze muteere gavumenti omu ngaro. Itwe nka Ntungamo yonka haza hariho districts ziri omu ihanga omu na za municipality na Kampala capital city haza ompurikize itwe nka Ntungamo kusha district ku ya PDM yatandika twakisizemu biriyoni 27. Ezo engaro ezi mwateera mwagira ngu nizo zonka ez'okuteera ezo nimuba mutari serious. Mbwenu niinyenda kutwara omugisha ogu okukonguraturetinga mwena abarabiremu kandi abaafuna esente okugyenda kwetunguura. Sam Mucunguzi Rwakigoba Ssalongo, Chairman wa disiturikiti ya Ntungamo, naagira ngu esente ezi biriyoni 12 na miriyoni rwenda zikaba ziri ez'okugabwa omu mwaka gw'eby'esente oguhweire ogw'enkumi ibiri abiri n'eshatu enkumi ibiri abiri n'ena kandi omwaka ogu nibaza kubongyera ezindi. Mbwenu hati omwaka ogu ogw'empiiha twaguhitsyamu omwezi gumwe na n'ebiro bigahi? N'ebiro mwenda. Hati hariyo nihaija ezindi esente ziriyo niziija aha muruka gwanyu miriyoni zindi ez'engira ki? Miriyoni igana. Hati obu bariyo nibatebeekanisa ebitabo, hati hariyo nihatahamu ezigira ki? Ezindi esente. Muteekwa kugyenda mukazikozesa okurugiirira ku mukozire business plan ahakuba esente nibazeeta revolving fund. Chairman Mucunguzi nashoborora ngu amaani amaingi bagatiire omu kuhinga omwani, ebihimba hamwe n'okutunga empunu kandi arabwire abarakozese kubi sente ezi. Oraakwate aha sente y'omuntu y'eba Museveni ei amuhaire oba ni shiringi igana, aga Ruhanga areebe. Fayiro twayigwire, twazigwire aha pooriisi. Esente ezo twazitunga twine okushemererwa, twenda ngu mwahikayo muzikozese gye. Twaba gye, twashemererwa ahabw'okuba abantu baatunga esente zaabo, buri muntu miriyoni kandi eki nkuteekateeka ngu buri muntu naateekwa kugira eki yaakora ahabw'okuba entapurayizi itwe ku twagiire omu nkiiko, entapurayizi itwe kukaba kuri okutunga empunu, kuri okuhinga omwani kandi n'okuhinga ebihimba. Disiturikiti ya Ntungamo hati yasya sente biriyoni 27 eza Parish Development Model kandi ekabanza kutunga Biriyoni 13 na miriyoni 861 kandi hati gavumenti ebongyeire biriyoni 12 na miriyoni 9 okurwanisa obworo, Gashakwa Elias Rutugusa.